Sana bakınca ne görürüm bilir misin? Yiğitlerin kanına yanan bir kene. Onlar da ufak tefektir senin gibi. Ama aslana bilen rahat huzur vermezler. Peki bizim oralarda kenelere ne ederler bilir misin? Sen söyle. Öyle. İki
işi çoktan bitirmiş. Gayrı bu topraklarda en büyük rakibimiz Ertuğrul'dur. En büyük rakibimiz mi? O nasıl söz baba? Asla durmayacak. Ne bu han ne bu pazar ona yetmeyecektir. Bunu iyi bilirim. Adım adım yürüyecek. Küçük küçük. Usul usul. Bundan gayri ayağını bassa toprakları kimse ondan geri alamayacak. Sen ne dersin baba? Gayrı bunun dostu bizler için Zülkarneyn'in ordularından daha evladır elbet. Bilesin ki karşımızda kardeşler ayrıldığı için el kadar kalan küçük bir ova yok. Kabına sığmayan kudret gibi beyin yiğit obası var. Yersiz, yurtsuz, yolsuz, karanlıkta kalan nice çürümen ovaları onun ışığına yürüyecektir. Tıpkı pervaneler gibi. Nicedir benim yapmak istediğim şeyi. O yaptı. Ekmeğinizi kazandığınız pazarın akıbetinden korktuğunuzu görün. Korkmayasınız. Hangi dinden, hangi kavimden olursanız olun, kendi yurdunuzdaymış gibi yaşayacak, ticaretinizi yapacaksınız. Bu pazar, gayrı riyanın, zulmün değil, adaletin pazarı olacaktır. Ertuğrul Bey! Öyleyse ne istediniz Hacı Simon'dan? Konstantiniye'yi yakıp yıkan, size her türlü zulmü reva görenler kim? Onların ne alakası var beyim yaptıklarınızla? Simon ve adamları, Haçlı ordusunun en azgın katiliydiler. Tapınakçıydılar. Konstantiniye'de yaptıklarının 1000 mislini bu topraklarda yapmak için kanlı pazara yuvalandılar. Kanınızı emdiler. Burada olanlar bilsinler. Bilmeyenlere de söylesinler. Gayrı bu pazarın düzeni değişmiştir. Vuruşurken esnafın gördüğü tüm zarar bizzat benim tarafından karşılanacaktır. Kanlı pazarda faizcilik, tefecilik gayrı ayaklarımın altındadır. Süleyman Şah oğlu Ertuğrul'un sözüdür. Gayrı Hanlı pazarda esnaf haksız haraçlar ödemeyecektir. Gayrı hak gelmiş, batıl zahil olmuştur. İmdiye dek gördüğünüz haksızlık ve zulüm son bulmuştur. Rahat olasınız. Bizim inancımız zorlaştırmayı değil, kolaylaştırmayı emreder. Tüccarlar diledikleri gibi ticaretlerini yapacaklardır. Pazara gelen ahalinin canları, malları ve namusları bizzat benden sorulacaktır. Bereketiniz daim, rızkınız bol olsun. Canını bağışladım Cazgır. Bu mektubu Konstantiniye'de köpekliğini yaptığın büyük üstadına götüreceksin. Emredersin Ertuğrul Bey. Tanrı seni korusun. Canım. Geçin mübarek olsun Ertuğrul Bey. Eyvallah canım. Allah'a şükürler olsun ki canını almayı başaramadılar Ertuğrul Bey.
Demek Hancı Simon kendine sığınacak yeni bir liman arar ha? Bugün bana yarın sana Ural. Biz ortağız unuttum. Şimdi sıra sende. Toktamış'ın seni mahvetmesine, babanın seni öldürüp evlat katili olmasına ben mani oldum. Hayatım boyunca hayal edemeyeceğin kadar çok altın kazandırdım sana. Sen de Batuhan'ın hançerini Ertuğrul'a verip beni sattın. İki obayı birbirine düşürmeye kalktın. Geçmişin çamurunda debelenmeyelim. Sana çok daha büyük bir teklifim var. Seni Ertuğrul'dan kurtaracak teklif neymiş bakalım? Beni Ertuğrul'dan kurtarmak için değil. Ertuğrul'un kellesi için. Sahip olduğum ne varsa sana vermeye hazırım. Her şey. Her şey. Her şey. Pazarı, hanı, ticaret yolundaki tüm haracı sana vermeye hazırım. Her şey. Demek Ertuğrul'un kellesi bu kadar kıymetli ha? Konstantiniyye'den öyle büyük bir ordu gelecek ki karşısında ne sapkın Ortodokslar ne de Türk obaları hayatta kalamayacak. Sana hayal bile edemeyeceğin kadar büyük bir gelecek vaat ediyorum. Ertuğrul'u birlikte öldürelim. Ertuğrul ölecek. Bu topraklarda büyük bir beylik kurulacak. Ural Bey de onun başına geçecek ha? Lakin sen gebereceğin için bunlara şahit olamayacaksın. Çavdarların Ural Bey'i Haçlı köpekleriyle işbirliği yapmaz. Biz ortağız Ural. Unuttun mu? Nicedir. Hiçbir obaya kısmet olmamıştı. Görüyorum ki Ertuğrul Bey, kefereden ganimet alan ilk bey oldu. Hayırlı olsun Ertuğrul Bey. Eyvallah Çandır Bey. Bu han gayrı devletimizin bir kervansaray olarak hizmet verecektir. Müslim gayrimüslim tüccarların hizmetine girecektir. Ganimete gelince ticaretimizin ihya olması hususunda harcanacaktır. Ertuğrul Bey her vakit olduğu gibi kendine yakışanı yapmıştır baba. Allah nice zaferler nasip etsin bey. Eyvallah Eryan Bey. Buyurun öyle. Daha önce konuştuğumuz ne varsa aynıyla bakidir Çandır Bey. Renklerle olan anlaşmamız devam edecektir. Kadınlarımız, kızlarımız kilimhanemizde huzur içinde çalışacaklardır. Bundan zerrece şüphem yoktur Ertuğrul Bey. Lakin bilesin ki Karacahisar Teyfur'un olanları duyduğu vakit rahat durmayacaktır. Seni düşman belirleyecektir. Ağaç kurtsuz, yiğit düşmansız olmazmış Çandır Bey. Evelallah üstesinden geliriz. Her daim yanında bir dostun olduğunu bilesin Ertuğrul Bey. Bilirim Çandır Bey. Eyvallah. Ural Bey
meyvesini nasıl zehirlediklerini öğrendim. Benimle gelirsiniz. Sen ne yapmaya çalıştın ha? Ne yapmaya çalıştın? O bizim eserimizdi. Ben kendimin ve beynin intikamını aldım. Geçmez mi? Kardeş! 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 Bir kardeş tamam. Tamam bitti işimiz. Hayır! Hadi! Hayır işte sen! Tamam kardeş. Hadi obaya gidiyoruz. Kardeş hadi git. Tamam. Hayır sen. Hayır. Hayır. Hayır size. Hayır. Turgut Alp. Seni ne çok severmiş Hancı Simon. He? Namussuzlar. Sadece bizi değil, ahaliyi de bunca sene kandırmışlar. Bana gelirsiniz beyim. Toplamış beyim. Seni belki de nice masumu zehirleyen musibetler burada yapılmıştır beyim. Örümcekler, yılanlar ve dahası nice zehirli nebat. Uğursuz tapınakçılar! Allah'ın lanetliler! Ertuğrul Bey bizlerin de intikamını almıştır baba. Yapma. Sadece almakla kalmadı. Bana hakiki dost nedir? Onu da hatırlattı. Eyvallah Caner Bey. İnşallah dostluğumuz devletimiz için de, babalarımız için de baki kalır. Bundan şüphem olmasın Ertuğrul Bey. Bu gece oğlanlar zaferimiz için bir toy vereceğim. Sizi de evlatlarınızla görmek isteriz. Zehirsiz ve düşmansız bir toy olur inşallah Ertuğrul Bey. İnşallah Aliyer Bey, inşallah. Müsaadenle Ertuğrul Bey.
İleride dönün bunları. Hadi lan. Hadi. Sonunda buldum seni. Şerefsiz burada ihtiyar kurt. Kefil olduğun adam tapınakçı çıktı. Sana Simon'un kim olduğunu diyeydim. Bana itibar eder miydin? Her şeyi biliyordun ve beni aldattın. Devletin sırları vardır Murat Bey. İtaat edeceksen öyle lalet tayin değil efendim. Ölümüne itaat edeceksin. Sen Ertuğrul'u öldürmeyi beceremedin. İşte bunun bedelini ödeyeceksin. Ertuğrul ölecek dedim. Ölecek. Nasıl ha? Nasıl? Pazarında, ticaret yolunun da başında artık o var. Evvelkinden de kuvvetli olacak. Ah beceriksiz herif. Ertuğrul öyleydi. Onun sahip olduğu her şey senin olacaktı. Artık gözümde hiçbir değeri yok Ural. Ertuğrul ölecek. Bu toprakların uç beyi ben olacağım. İkimizin de istediği olacak. Nasıl olacakmış bu? Ha? Ertuğrul kazanacak. Kazandıkça güçlenecek. Güçlendikçe Türkmen obalarını etrafına toplayacak. Ya sen? Ya senin neyin var? Hiç. Ne kardeşlerine sözün geçer ne babana. Sultanımız bu toprakları fethetmeye geldiği vakit Çavdar Bey olarak karşısında beni bulacak. Türkmen obaları da bana itaat etmeyi bilecekler. Ya babana ne edeceksin? Toydaki beyler Ertuğrul'un ganimetini ona bırakırlar mı sanırsın? Olanları öğrendikleri vakit bunu asla kabul etmeyeceklerdir. Babam da Ertuğrul'un kuyruğunda devam ettiği sürece yaşayacak. Sen de benim uç beyi yapacaksın.
Alaaddin Kekbu adlı